warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang makna la ilaha illallah. Ya, mari kita menonton video terlebih dahulu. Mengatakan la ilaha illallah berarti semua jiwa raga kita dari ujung kepala sampai ujung kaki hanya kepada Allah saja. Ilaha illallah merupakan kalimat tauhid yang menjadi sumber pencipta dan perintah, sumber pahala dan hukum. Kutip dari buku Rumah yang Tidak Dimasuki Malaikat karya Abu Ibrahim. Kalimat tauhid merupakan kalimat yang menegakkan bumi dan langit. Allah Subhanahu wa taala menciptakan fitrah yang diperuntukkan bagi seluruh makhluknya serta membangun agama dan kiblat. Kalimat tauhid untuk berjihad adalah beberapa zikir yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Adalah bacaan seperti Alhamdulillah. Ini adalah tasbih. Yang dimaksud tasbih yakni subhanallah. Ini adalah kalimat tahlil la ilaha illallah. Yang terakhir adalah hauqalah seperti la haula wala quwwata illa billah. Kiamat seluruh manusia akan diberikan pertanyaan tentangnya, sehingga tidak akan ada satupun umat yang akan melangkah kaki ke depan Allah Subhanahu wa taala sebelum ditanyai dua pertanyaan berikut. Apa yang kalian sembah? Yang pertama adalah kalimat tauhid yang berbunyi la ilaha illallah. Simpulkan bahwa la ilaha illallah merupakan kalimat yang paling utama untuk Anda diamalkan. La ilaha illallah artinya tiada Tuhan selain Allah. Ulama tauhid menyampaikan bahwa makna la ilaha illallah adalah tiada Tuhan kecuali tiada Tuhan yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya kecuali Dia. Dari NU Online, kalimat la ilaha illallah disajikan dengan gaya bahasa nafli dan isbat. Ini menggunakan bahasa membatasi makna. Cara meniadakan yang lain, menerapkan salah satunya. Ini ditegaskan dengan kalimat ilaha dan ditetapkan dengan kalimat illallah. Inilah yang berfungsi untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya ada keutamaan kalimat tauhid la ilaha illallah. Memiliki banyak keutamaan bagi umat muslim. Quran Surat Az-Zumar ayat 45. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza dzukirallahu wahdahu ma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Shadaqallahul azim. Dan artinya apabila hanya nama Allah saja disebut, kesalahan hati orang-orang yang tidak beriman kepada akhirat, dan apabila nama sembahan-sembahan selain Allah yang disebut, tiba-tiba mereka bergirang hati. Selanjutnya ada hadis tentang berzikir. Riwayat Ibnu Majah An-Nasai dari Jabir radhiyallahu anhu dari Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, zikir yang paling utama la ilaha illallah dan doa yang paling utama adalah alhamdulillah. Dari hadis riwayat Bukhari, barang siapa yang mengucap la ilaha illallah ikhlas maka dia akan masuk surga. Sekian yang dapat saya sampaikan, mohon maaf bila banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.